Narekko matanre cinnana tauwe, matanre tu bellena. Narekko matanre cinnana tauwe, masussa tu pabbanua. Pabelle-belle, napole toni tu kalessi, nasaba magi, matanre cinnana ku lino. Oh, ku punggawa matanre cinnana, apa je? Ya tau apa? Padahal kan matanre cinnana, dia matanre. Nabalu soli kata. Degaga kemanusiaan. Jadi, imbangi nasaba sikkiri arengngerang Puang Allah Ta'ala. Immaki mangajiki, immaki maddampe-rampeki, ala bidzikrillahi tatmainnul qulub. Sininna masalah malebbi, jadi atitta. Nasabaccingi atitta, terutama sempajang lima waktu. Pada de' sempajang pada mabela gitu. Puang Allah Ta'ala tidak ada cerita maka dia sempajang maka de'. Karena jalan untuk mendekati Allah iyanaritu sempajang. Wa dzakara isma rabbih, arengngerang Puang Allah Ta'ala, immaki mengaji, immaki mengngerang pinyemenna Puang Allah Ta'ala, immaki muteppu-teppu asenna Puang Allah Ta'ala. Fa shalla, sempajang toko. Sempajang. Salat lima waktu, tetap. Khususnya, kuyulle ku masigi. Nasaba ero penre'i teppu'e, penre'i tau'e Puang Allah Ta'ala. Penre'i tau'e Puang Allah Ta'ala. Makanya karena Christina Baker, saya pembaca biografi beliau ini, Christina Baker seorang reporter MTV, musik televisi, baru masa dia masuk Islam. Orang Islam sekarang ini bukan kekurangan makanan. De' itu kekurangan yang sini anre-kanre ini. Nege yang kekurangan dalam hati kita, iyanaritu teddingi agamata, teddingi Puang Allah Ta'ala ku atitta. Makurang sukkuruki, makurang marengngerakki ku Puang Allah Ta'ala. Ini tu napagguruki Nabitta ajaran yang penuh filosofi. Ku lino akkita noko, aja mita bali bolana, matanre bolana, itai iyaro tau de' gaga bolana massewa mupa. Sukkuruko tu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi an'ama alaina bi ni'matil iman wal islam. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Ya ayyuhan nas, ittaqullaha faqad faza muttaqun. Qad qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qad aflaha man tazakka wa dzakara isma rabbih fa shalla. Qala aidan, qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Sadaqallahul azim. Wa ballagha rasuluhul karim. Wa nahnu ala dzalika minasy syahidin wasy syakirin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Amma ba'du. Kaum muslimin, jamaah Jumat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pojiki lao ri serajanna Puang Allah Ta'ala. Terkhusus idi engkae ri lalenna iye masigi. Engkata pancajiwi aleta, mancaji Tanra makkeda seseki tau metau, tau matturu lao ri Puang Allah Ta'ala. Sininna masa malebbi engka ri masa Puang Allah Ta'ala. Makkeda Puang Allah Ta'ala ri Quran malebbi. Qad aflaha man tazakka. Saroi, labai, to simata engkai paccingiwi alena. Paccingiwi alena. Dengan cara apa? Wa dzakara asma rabbih fa shalla. Marengerang, mappuji-puji Puang Allah Ta'ala, nennia patettong sempajang. Melo doang ada gurutta makkeda, iko tajagaiwi alemu pole ri majae narekko nasaba tennia idi Puang maiwaika pole ri pappejana watakkaleku. Narekko tennia idi Puang maiwaika pole ri pappejana aleku, masolakka ko lino. Napancajika budak, pancajika ata iyaro cinnaku. Sininna masa malebbi engka ri masa mata. Jadi iyanaro aleta, cinnata, simata melo ipaccingi. Pekkogi carana iyaro cinnata, iyarega aleta, samaturu'i sibawa cinnana nennia elona Puang Allah Ta'ala. Nasaba namo maga pengaruh saliweng, pengaruhna linoe, belo-belona linoe, immaki akkarungeng, immaki makkunrai narekko tennia pole ilaleng de'na berpengaruh. Naumaga bombanna iyaro godaangnge narekko de' terpengaruh de'. Neka seddi dua tau de' terpengaruh. Nah, iyanaro Puang Allah Ta'ala, "Qad aflaha man zakkaha." Lawe to simata paccingiwi atinna, paccingiwi alena. Beda ati, beda ale. Eko aleta idi, hakikinna idi. Dengan cara apa? Wa dzakara asma rabbih. Dena weddikki leppe marengerang ku Puang Allah Ta'ala, nappa naleppeki. Narekko sempajang bawang melo laweki pole ku pengarunna lino. Pallawangenna sempajang subuh sibawa sempajang loro sekitar 4 jam. 7 jam. Jam 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Pallawangenna loro iyaro na subuh e. Narekko de' narengerang Puang Allah Ta'ala, ikurangi timbangan ku puasa. Ditanda tangani anunna idi narekko pajaba. Mabbelle ni tu mabbelle. Maceko ni tu maceko. Magi leppei parengngeranna Puang Allah Ta'ala. Jadi, wedding leppe. Pole marengngerang Puang Allah Ta'ala. Nah, itu marengngerang, wedding marengngerang Puang Allah Ta'ala, magi mangajiki. Ngaji. Ngaji. Nasaba mangaji, ngerang Puang Allah Ta'ala. Naekiya mangaji, de' to mangaji bawang, taissengngi bettuanna. Aja na ibaca bawang ero Akorangnge. De nisseng aga ibaca, pada matu mabbasa Cina ki mabbeconcang. Walaupun engka pahala, engka pahala. Engka pahala. Nekke degaga patunju ilolongeng nasaba de tepahang. Nasaba itu Akorangnge ipahang iyarega de ipahang bettuanna, engka barakka memang. Pada matu itu narekko mawelli manuki, makkedaki, "Hai manu, datanglah." Ini, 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 jokka. Narekko makkedaki, "Kur." Apa lupa imam nasaba ngopi. Narekko mubukka Akorangnge, apa madeppe malaikat? Tafahami Akorang. Iyaro Akorang. Sininna aga naita mata ko lino, narasakang iyaro perasaatta, tersimpul maneng ko Akorang. Akoranna kesimpulanna linoe. Mabbicara mata esso, najelaskan Allah Ta'ala ko Akorang. Mabbicara lino, uwai, salo, tasi, bale, najelaskan Akorang. Bahkan idi, najelaskan Allah Ta'ala pada iko, rupa tauwe sikumurummu mate ko. Kullu nafsin za'iqatul maut. Ini jelaskan. Degaga kitta ku lalenna lino. Sekali Akorang. Ya. Makkeda Korangnge, "Wal walidatu yurdi'na auladahunna haulaini kamilain." Iko makkunrai sibole-bolemu, pasusu anakmu si 2 taung kalepu, narekko melo pasukui. Narekko pura jaji, mancai mo nata wa ja'ala lakumus sam'a wal absara wal af'idah. Jaji to anak lolo, aganna bawang. Parengkalinganna bawang, as-sam'a. Jadi ko parengkalinga, 40 essona, wal absar, nappa makkita. 40 essona, nappa ko wedding merasa ati. Engka emosi. Akorangnge kesimpulanna sininna anu maitai mata ku lino. Anu nettokengngi ati nennia tarasakangngi. Kemudian Al-Quran 30 juz disimpul lagi oleh surah-surah pendek. Kemudian surah-surah pendek disimpul lagi oleh Bismillahirrahmanirrahim. Kesimpulanna Akorangnge, 30 juz disimpul oleh Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim disimpul lagi oleh ba. Kata ba disimpul lagi oleh titik. Kesimpulanna titik. Allah Ta'ala pernah sendiri. Siale-ale degaga cipta. Kemudian Allah Ta'ala nebbu olokolo'e, nebbuki supaya taissengngi Puang Allah Ta'ala. Malallo Akorangnge nappa issengngi Puang Allah Ta'ala alena. Enaro na. Paccingi atitta dengan cara apa? Wa zakara isma rabbih, rampe-rampe Puang Allah Ta'ala. Imaki mengajiki. Namu silampa dua lampa tabaca, de ko tapahang bettuanna Akorangnge, telli ero Al-Quran terjemah. Pergi masuk jalur baca silampa dua lampa. Namu bukan to, namu ku besar. Namu bukan lu taruh kalau boleh. Nasaba de wedding leppe. Ku de bale ile mengaji. Aringarangi bawa. Itu makkeda itu maringarang makkeda, makkulili itu bilang-bilang ini. Ingeranni bawa makkeda, ye bolaku e nasabari Allah Ta'ala ni bolaku e. Itu paringarang yang luar biasa. Nasaba mega tu den sadar. Jena kita limonri. Niga malaika e jama-jama, niga malaika e bola. Ibani ta lomi tampa mattama, mattama, mattaru. Narekko matanre cinnana tauwe, matanre tu bellena. Narekko matanre cinnana tauwe, matanre tu benua. Pabelle-belle, napole toni tu kalasi, nasaba magi matanre cinnana ku lino. Oh, ku punggawa matanre cinnana, apa je? Ya tahu. Padahal kan matanre cinnana, de matanre ke. Nabaru soli gaga. Degaga kemanusiaan. Ya. Jadi, imbangi nasaba sikkiri arengngerang ko Puang Allah Ta'ala. Immaki mangajiki, immaki matampe-rampeki, ala bidzikrillahi tatmainnul. Sininna masalah malebbi'e, jadi atitta. Nasaba paccingi atitta. Terutama sempajang lima waktu. Pada de' sempajang pada mabela gitu. Nah, kalau tidak ada cerita maka dia sempajang maka de'. Karena jalan untuk mendekati Allah iyanaritu sempajang. Ya, wa dzakara rasma rabbih, arengngerang Puang Allah Ta'ala, immaki mengaji, immaki mengngerang pinyemenna Puang Allah Ta'ala, immaki muteppu-teppu asenna Puang Allah Ta'ala. Fa shalla, sempajang tokko. Sempajang. Salat lima waktu, tetap. Khususnya uyulle ku masigi. Nasaba iro penre'i teppui, penre'i tau i Puang Allah Ta'ala. Penre'i tau Puang Allah Ta'ala. Makanya karena Christina Baker, saya pembaca biografi beliau ini, Christina Baker seorang reporter MTV, musik televisi, baru masa dia masuk Islam. Orang Islam sekarang ini bukan kekurangan makanan. De' itu kekurangan yang sini kan ini. Nege yang kekurangan dalam hati kita iyanaritu teddingi agama, teddingi Puang Allah Ta'ala ko kita. Makurang syukuruki, makurang marengngeraki ke Puang Allah Ta'ala. Ini tu napagguruki Nabitta ajaran yang sepenuh filosofi. Kulino akkita noko, aja mita bali bolana, matanre bolana, ita iyaro tau de' gaga bolana massewa mupa. Syukuruki tu. Mabbola biasa ki, tita mabbola betul. Dengan syukur ini kan si cocok. Tita ya wata. Tita tu massewa. Syukuruki engka moi massewa, mita sibola-bola. Dengan bisa massewa. Ita, ita, iro yawata gantana, syukur, apa syukur. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim, wa nafa'ni wa iyyakum bima fihi minal ayati wa zikril hakim, wa taqabbal minni wa minkum tilawatahu, innahu huwas samiul basir.